Amen. Lima sulan balu minute te le tulai tasi, 2 minute o na tā leo le tulai lua, toi o whalofa pātalo fatu. Sa molo watu no pele o le whauina nea le tātou o nanga, ia o le tātou, mai ainga vaitau mafo ne oli, ai mainu e mamao le ala, ia tau singa whaalea nganga mo oe, ia wālava le whauina o tutam whaiva, ia o lo whianga iaisi o tātou watu no, ai o whalofa atu ma whaatalo fatu, tātou ainga ilunga o penga te whailangi, whaafelo ia tuai, ia ile sunga le whawhengainga ia nanai whiangainga malwhatoia Florence, whape fo i no whaalo ma futa mai ni vaenga o le oli, ma lo le soifua muia, whawhelo i atu, whaftai fo i le whisoso ani mai le au nanga le nei aso. God bless Jerusa, Asaeli, ma lo le soifua muia, tai fo i le ma futa mai, ia whaamanuia tele le tua, ia whawhelo i atu fo i nei vaenga o le whiawhi, ile tina po le whalitua ia Emi Tavete, whawhelo i atu Sydney, Australia, ma lo le soifua maua ma langi ma, ia whawhelo i atu fo i le sunga le whawhiangainga, ma le nofo alo whakataili ma futa mai, J. Jimmy Brown Williamu ma lo le soifua manuia, ia whawhelo i atu nei vaenga le oli, ma lo le ngā lue, ma lo fo i le ono sai tutu ma whaivo le nei aso, whaamanuia tele le tua, ioi, o le tātou oli lava i le tua, ia natu ua whaongai natu nei tu la o na ua toto mia fo i si o tātou tamā, po sunga whawhengainga ia whiu, ia inisi fo i fuafanga i tono la inga, ia a lea lava e maua na ia noa ia awale whawhelo ina, ia o mana onga si o tātou a inga, tu sai mal tātou pokalame pei ona iai o uli te tasi, ia mana tuane foi, sunga le whawhiangainga i lau te talo, ia mase foi o le ainga li, lau talo ne oli, ai malo le seifua maua, malo le whatoa toa ne yaso, malo le ngā lue, malo foi le lava papale, tiute mawhaiva, ia leo tātou, iai foi le whai ungo, tiute mangalue mawhai, ia vi ia le tua malo wha malosi, malo le auna, malo le tautua, malo le whaalongolongo tina, malo whaia whaiva. Ia, vi ia le li, ioi, mai upo le whatunga, wana o tātou pese, aleluia, pese oli oli, pese male loto whaktai. Ile tua o tātou aulia mai le whai ungo lewe yaso, mo le toa le whaktai tele, tina ia teia au, ia e mese foi o tina ia aniva taefu sau foi, tina ia tia Maria tia, ia mese foi tina ia anatomia, teina mo lio leva, ia mo le tātou au nanga le nei aso, au nei ngalo ia te oe, le aingo le whatua tua, ia mana tua, au nga le tua, ma le au folofolo le tala lei, i lau ta talo, ia ma talo sanga i lea taimi ma lea taimi, maua le wha malolonga le tua, ia wāl whauina o le tātou au nanga. Ia le li, ia whawhelo ia tuai i lunga o penga te whailangi, whia lava se vai panoa, se platform, ia o lo e maua mai ai le tautua ma le unanga le tātou Global Kingdom TV. Ia whaatalo whaatu maso inisi la te mauaina nei whaasoa whaaleanganga po nei whipol kalame stemi o lumanai, ia whawhelo ia tu lau polo kalame, ile nei vaenga le aso. Leo 2 minute te ele tula e lua, ia au ni ngalo tale tula e tolu anga iatu tātou polkalame o le testimony hour, tina ia lua fulu moe malo, ia whape fo i le tautua mla unanga le tātou ngaluenga o le lenga mo tangata uma, saunia matapena ina, ele sunga il whaia onga ia Waisu Sala, all the way from Brisbane, ia vi ia le tua. Ia whawhelo ia tufo i nivaenga o le uli, le sunga le whawhengainga i o sefo vise sio. Ia mafuta mai fo i nivaenga o le fiafi, ia maloa fua i lau maua, le lofa tausi o le tātou tāpa o sili langi. Ia wawai ia tufo i, o lo maua lunga pēr wha malo lunga le tua, lau sunga le whawhengainga. Ia manuia fo i le whiangai matute whaawau o le nei aso. Ia whaatai te talo mai, whaatai fo i tapu ai mai, whaamanuia tele le tua. E le whangaloina le tapo inga na i o mātou mātua te tai,
ia i New Zealand nei le songa le toina ia Freddie Maletina ia tise whaftai mai se au auna le tua ia o loo mātou olo pito waa nei fo i tua o ngā ruenga ma le misiona whaftai lau tatalo whaftai lau tapo inga ia o loo manuia ele au nanga mai se o le auto waa mai o le au folofolo le tala lei awa le folofolo ina o le athionga pa ia le tua niso ila tau o le maua atu le waai ia awani ngalo ia te oe e leise me ela ile sila le tua ia o lo sila mai le tua i lo taimi o lo whaavno ina ia awa le tatou por kalame ai mainu e mamao lela ia manuia lau tapinanga manuia foi lau whasausaunga le niwa ingo le uli ia i el talitonunga o le a tatou anga i lo le tatou por kalame ia e peio na whaatulanga ina ia nei te iua o whaasala o le whaia onga amene ia o le lava le tatou taimi o le tatou fesili mua tulai mai o le fea le ai o Samaria e sauai le fafine i lungo o le vaieli manuia lau tali o le fea le ai o Samaria e sauai le fafine i lungo o le vaieli haleluia whaatalofa tuoi le tofine por tinaia sina sing malo le soifua manuia tai foi le pale soifua mai lungo le tatou au onanga. Glory, hallelujah. Aftai atu sunga le whawhengainga ia nai, sunga le whawhengainga ia taisia vise sio, ia mo whamanuyanga le tatou pokalame, le uso ia J. Brown ni ia le atua. Ia o le tatou sili naua anga ia tu nei vaengo le uli, ia o le fea le ai o Samaria e sauai le whawhine i lungo le vaieli, manuia lau tali. Hallelujah. Glory. Manuia lau suenga. Ioi, le ase meo lo e ngalue le yaso au ne ngalu ya oia batu sau whaafitai le tua o lau tapo inga, o lau vi inga yo to el watu tato sili o le fea le ayo Samaria e sau wai le fafine i lungo le vai eli manuia lau tali yo Yo. Ai mainu e mamao le ala. Amen. Malo tal sili, malo le susue, ya malo foi le sa ili. Ioi. O lo fatali pesta totali. Malo minute te le tu la lua nei vai ngole uli. Ia fa felo ia tu. Niso tato ainga leo wa pale melungo tato nanga.
Toi al watu tātou sili moniso I lātou leo wa angai mai o le whea le ai o Samaria. E sau wai le whawhine I lungo le vai eli, manuia lau tali. Amen. Hallelujah. O tātou sili mua o le whea le ai o Samaria. I sau wai le whawhine I lungo le vai eli. Ia whawhelo I atfoi le sunga le li whaia unga ulale na futo ulale male whaltua I asu nema tama mateni o laumua. Ia soifo maua. Malo fo whaftai ta poi mai, malo ta talo mai Sharon. Ia whawhelo I atu le whine whaftai fo ili mafuta mai. Au tātou sili na ia nawa I lunga leina. Ai mainu e mamao le ala. Ia le sau lava statou tali. Amen. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Here's my cup. Ya, manuia lau suenga. Ia le nā la a wanga I mai tātou pese fine o wheme sau li fine ia lungo le vai eli o le ai o Samaria a o le whea le ai o Samaria e sau ele fine I lungo le vai eli talofa atu sunga le whawhengainga Pastor Tito Loiva ia e Yesu o io le vaiola Nata avatu le vai o le ola I ata oi te le toi fia inu ai Amen o fine Samaria a o le fea le ai o Samaria e sa wai le fafine I lungo le vai eli ai mainu e mamao le ala Fiu Saili solo Hallelujah se mai sa le tato hit girl Jema malole soi fu manuia ia nawe lungo le tato sili momoa o lo fatali stato tali ia lea ua ngai mai le tātou tali momoa male tali Jema Sukara Sharon Sukara malo Sharon le kopi ia lea tali mai foi Jeruja Asaeli e sau mai le ai o Sukara Amen. Hallelujah. Toi tasi tātou tali, ia tātou se e fo le lesi a tātou sili. Ai mainu, e mamao le ala.
Amen. Ione lom tau koe wha leo si mai tātou tusi. Hallelujah. Ia tali mai le sunga le whawhengainga. Nanai Yesu le vaiola. Whailoai malfufine. Samaria mai le aio sukara. I lunga o le vai eli. Ia o tali tātou sili. Ia mele awiskapo popo i ia le ia. Amen. Ia o le whawhine Samaria. E sau mai ai o sukara lea na whailoai. Ma Yesu i lunga o le vai eli mai tala Yesu fine. Ia o le vai nai te inu ai e te toi fia inu. A o le vai o te abatu ia te oe. E te le toi fia inu e o le whawawau. Ia i ele li ma lo tali sili. Ia ma lo fo le wha tali tali. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala malo. I te tātou le e au ngale fisili e toi wha mnatu. Ia ma toi whawhangu e fo i tātou a o ngasa. Ia wale mafuta mai o si o tātou ainga. O leisi a tātou fisili. Manuia lau tali. O ai le tupu o Utah. Na vatu ai e Yeremia le tupu. Fai o ia matupu a o iai. Le nuu li tāwhianga i Babilonia. Manuia lau tali. Toi whafonga o ai le tupu o Utah na avatu ai e Yeremia e whai matupu a o iai i le tāwhianga i Babilonia. Yo. Amen, amen, amen. Te mamal tali, tātou ulwai tali o Yekonia. Ia, ia le tua. Pa whailo ai atu si o tamā. Ia, sunga to ina ia freti. Male tina ia tise, ma lo le soifua maua, ma lo le lange mamā. Ia, ia le tua tau mai fo i tiu te mwhaiva, sa whenga ia nei aso. Ia, ma lo le tau, ma lo le whai o whaiva. Ma lo fo i le usu le vai aso ia le tua e malosi mai se lon fa malolonga ia e fo ai pe le tua ma lo fo i tap tapoi ma le nofo tatalo mai ia le li ioi o ai le tupu o Utah na vatu ai Yeremia e fai matupu a o iai le no ul tāwhianga i Babilonia. Tali mai tema tasi tātou tali Yekonia. Nanai ave fua le vai e le aisona tau. Yesu le vai ola. Amen. Ia mi ia le li. Moni whamaoni o na o Yesu. E mali e o tātou tangata. Tasi tātou tali. Ia ua nganga i fufu i tute mawhaiwa nei vai aso. Ma lo lawa le tau ata i tute mawhaiwa. Whenga iai. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala. Tasi tātou tali. Salo peto e luan tātou tali, ion tātou ngai le lisia tātou sili. Yo! Ia e le toi mamao fo'i sau ninga pa ia o nei weekend. E me le tai tai sia nganga i whaoltanga. Tai tai sia nganga i le malo le tua. Whawhai lele sia nganga. Mo le tua malona fina ngalo. Ia o le tātou whaiva lea. Tema! Toi tatao mai pe sao ea pe le ai.
Tau ai na tau ane ai. Ia lea lau alua mai tali a Gemma. O ai ai o akimo. Ia malo le tam fai malo fo ile. Tali mai na nai malo le kopi. Ye ko nia mai sa tawa. Oka kai. Longo fia mo tali kopi e fai le siusi. Yo. Ia leo wa tolu tatou tali peto tasi tatou tali ia on tatou se ele lesia tatou sili. Yo. A o ta pena fo i sauningo le weekend ia ai se nganga e tai i fautanga. Aua ni toi o tatou tangata lo laua iei lotu lo ngalu lue ma au nai. Ia wa ai le nganga lo le loa tai i fautanga. Amen. Jerusalem, Asaeli, Setekaya, ia lewa sautato talimulmuli, ia Setekaya. Ole tato tali, ia ole tali mua lava leona ngai mai ai, le tali ale teine leo Gemma, ia ole tangata o Yekonia. Ia e te maua le Yeremia lom tau pa lua sful malaiva. Ia alo fai pa lua sful malua o ia le na. Ia na watu iai Yeremia e fai matupu. Au iai le nuu ta whianga i Papelonia. Au le ngalo ia te oe e le teimi e tō fi ai oe le tua. E le teimi sei mai oe le tua le mea nai te iai e te le mafau fawina. E a vea oe masi tangata 5 mawai o le ngadwenga le tua. Mele awane i mamai ia te oe. E wha ngai le tua oi. Amene. Me fui lea lenga ofo la langi pe vai me wa. O ye le swinga le tua i lo wola. Lenga o le tua na te. Na te fili ya te tato. O le tua na ia tō fia i tato wana mua. O le tua na ia fili i tato. Amen. O fea lava la tato te iai. Le soifuanga ma le au nanga. Wha maoni le mea nai te tautua mai au nai. Fa maoni lau ta whianga. Ameni. I ia le li o le tātou te iei ta whianga whale nganga. Se ia o i tātou le nuu fola ina. A o tangata la lea na tō fia e Yeremia. E whai matupo i uta a o iei le nuu ta whianga. Ai mainu e mamao le ala. Amen. Ia le tua. Lesia tātou fisili. O le ase mea i ono le petia ai le ngā luenga le tua. Manuia lau tali. O le ase mea i ono le petia ai le ngā luenga le tua. Yo. Manuia lau tali. Yo. Amen. Malo le sui. Amen. Na sao le lei sau noanga sunga fa fengainga ma aisia nganga ele o alu selotu au mai to tonu o le faul tanga. Ia lewa ngai men tatou lua tali Gemma o le ai. O le nei lava mea o le tau sami. Hallelujah. Tasi tatou tali. Amen. Ai mainu e mamao le ala. La se me ono le peti ai ngā ruenga le tua. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Jema leo si mal chacho mau Roma suma fafa pe luos fulu. Malole tali malole sui. Ya fa felo ya tfoi tene mai tafuna. Ya tene mai le moto fianga le tofine ya naya. Malole soi fua fa tai foi le pale mai lungo chacho au nanga. Amen. Ia jema wala te fo yo no piki nai fana wa onga na la morning fa maoni ya. Ai mainu e mamao le ala. La se me ono le piti ai nga renga le tua. Lua tato tali. E te lua tato tali ia ona tato anga i fole lesia tato sili. Amen. Hallelujah. Amen. Te luan tato tali ion tato seele lesia tato sili. John tali mai John le fa maoni o peta to ala o petaya malo le soifua muia tai fo ile tali sili. Amen. Hallelujah. Fatalo fatu Sarah Belford fatai mafuta mai. Amen, amen. Vai tatalo mo laina le upo le tua Jerusa o le faitala ma le loto leanga e lepeti ai ngā luenga le tua. Ameni. Ia sunga i whawhengainga ia nai whatau te ono whai po sifun le ono vi ia le tua. Amen. Ya, whawhino ia tu nisio tato ainga le whatoa pale mai lungo tato nanga vi ia le tua ua manatu tato polokalame ua tali tato fesili ia sao le leli tato maunana mai e tofine ia jema o le Roma na suma wharo whai upo luos fulu aua le petia le ngā ruenga le tua ono me ai e mamamea uma ai leanga i tangata o le ai ma le tau sami. Amen. E me vesi a mea uma o le ai o le manava. Amen. Mea lea awani avea le tau sami awani avea le ai ma me ono le peti ai ngā luenga le tua lo tatou ngā lulu e ai. Amen. Tatou sa moa a le aise tau mawhtanga pe le matangu fie se sauninga. Amen. Ea po se whaata singa fo e tau alunga mea le tau sami. Ia a mai se foi ia nisi o tali wa mai el tatou ainga fai tala ma loto leanga moni ma wha maoni. O le laulau fai valava e ono le petia i foi ngā luenga le tua. Ia e mai se foi vai tatalu maola ina le upo le tua vai le ola ina le upo le tua. Amene e ma le pelepe i foi mea
leanga i mea me vesi ai le mea ma le ai ni mea o le tele lava le tapenanga tātou o le tau sami lava amen e te le atu le taime alu le tapenanga o to na i ma mea aina lo taime tapena i e o sauninga haleluia ia fai fo i le nei o onga tāua mo tātou awani avea le manava awani avea le tau sami awani avea le ai ia ma mea e lepeti ai le ngā luenga le tua e mai se lisi o tali intu ina mai le tātou ainga sa uma tātou tali o le loto leanga o le faitala amen ia o le laulo faiva ia le tua ia tātou matala matatalo ia saunga le mu ma ia malutia le ngā luenga le tua ina ua uma o na o ina le lei tātou. Amen. Praise the Lord. Glory, hallelujah. O leisa tātou fesili. Amen. Amen. O whea na oti e tangata o Iakopo i lana tala inga. Iakopo lea lea tali i o sepetaio. Hallelujah. O whea na oti e tangata o Iakopo i lana tala inga. Ai whape whea fo i o na oti. Mane fo i ai whapopo. Whapopo a toi mani mea na. O whea na oti e tangata o Iakopo i lana tala inga. Ai whape whea fo i o na oti. Ia le tua. Glory. Ia le li. Moni whamaoni. Pasta o le tuspa ia. Vai le o la ino le upu. E ono le petia i fo inga luenga le tua. Amen. Manu ia lau tali. Ai mainu e mamao le ala tolu suma tasi minute ta e leitu lai lua nei vaenga le oli ta leitu lai tolu ia anga i atu tatu pokalame o le leinga mo tangata uma saunia mtapenaina sunga le whea onga au vai sui sala mai le lau le ele Brisbane ia e mese fo i o tatu testimony hour whamanuia tele le tua i tātou pokalame alo whatulanga ina mo le nei fo i fiafi. Yo. Le anga uma mea i nei mea o tau sami. Ma nawa tuloa leise mea ai whali. Ma nawa tuloa leise kuka long tua te ia leo o le tala noa. Amen. Ai mainu e mamao le ala. Yo. E pulea o le me sa ili mai ai lau tali. Paul me le mana o mea le whaia onga pulea lau tali. O whea na o ti ai Iakopo. Le tali o se taio i lana tala inga. Ai whape whea fo i o noti. Hallelujah. Ana ia foi na sili ia o ina tato fanau. Ia e mase foi i fanau o lo anga ila onga sa. Tato ua tali tema peia o Iakopo lea na fasiotia i le pelu e herota. Malo pautai. Malo le tau fai. Mana ia tali. Au le tali. Yo. E ila ma le mena tupu i le otu le tangata leo Iakopo. E am whai ona whao popo mai lau tali. O whea na oti ai Iakopo ai whape whea fo i ona oti. Ai ai ma le mena tupu i le otu le tamaloa leo Iakopo. Tema, ngā ruenga lom tau po sifulu malua. Malo, tai.
Hallelujah. Ai mainu. To tasi tatou tali ia tatou se ele lesia tatou sili ina utula email tatou taimi tolu sumal 5 minute te ele tula lua. Amen. Tasi tatou tali lua le tatou mau nau si mai. Ai mainu e mamao le ala. Yup. Amen. Ia le tua o tali tatou sili ia o le tangata leo Iakopo le atali o septaio sa o le tali ma le mauna o mai e le to fine ia jema ia a o le tala fasol pito le kalesia ia na oti le pelu ma vai seina lo na ulu amene a o le mela na tupu i le oti o le tama leo Iakopo fe mai le fa maunga le skola na fa o lai na ai mase fita Roma i le vai e seina o lona ulu fa tasi ma tangata o Peteru nisi na fa maunga le poto ia morning fa maoni tali mai na ia na pu e herota tupu mfasiotia o ia i le pelu ia le li ma lo fa tai moni le fa maoni sa o le tatou tali fa pe fe ta u fa pe fe o ima e hale tauti e ono fa o la ina se silo tauti mele au te fefe au te popoli au te atu vali pe o ina fa sa wa ina o ono le tala le lei aisea le anga a masa le toto pe ono masa o le toto tatou li fa o lo Yesu Keriso na fa o la ina ai le lalolangi o lo iai tau e maise e fa o la ina aisea nganga amene ole soifuanga o le tangata o tuto mo le tua mo lona fina ngalu e fe meina va ai ei mata o le fita lea ma faa la ina ai i le fasi o tia o le tangata o Iakopo i le pelu ma vai seina lo na unu faa tasi ma le tangata o Peteru amin i ia le li tai le tua i nei o auna tatou maua ni manuia tatou tau pua i sa o loto ai ia ma tatou faia le tala inga i le saolotonga mai le tua amene ai mainu e mamao le ala leisia tatou tal fasili o fea lana o te tangata leo Anterea ai whape fea fo i o noti manuia lau tali amen matango fia le aso fo ina le tua mo i tatou ia mo le atu whataitele tatou ainga ia le onosai ma le lau pale lungo le tatou pokalame whataitema whamanuia tele le tua le anga ia tu lungo le ala ia awale piki na fo i o le whanau i le tu ua onga mano whatai nawa yele sia tatou sili ia manuia lau tali
e mainu e mamao le ala. Leo tātou se e atu tangata leo ani te rea. Whape wheo noti. A o whea foi na maliu wai lana tala inga. Me foi lea amu ia na misionari. Ua tūtō lato soifua mo lato wola i le whiau mare ngā ruenga le tua. E ala i le tala inga o le tala le lei ma le whao le tanga i a Yesu Keriso. E le popole po whea e oti ai. E le popole po whea iu i ai lana tau sinionga. Na ia whao la ina sea nganga i le moli mau ma le tala inga. Ameni. Ia o e le tua. Awale ngalo lau tau tinonga i le tua. Umana ofo lo gola mole li. Tamoe, finau pea, fatua tua pea. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. O whea noti ali tangata o ani te rea, ai whape whea fo i o noti. Ia whape lo ai atu Tala Smith, whamanuia tele le tua i lau sunga male ainga. O a mai oe ni nei vaenga o le o. O le asau tau tinonga i le tua i lau au nanga i lono finangani. Mana ia le tau tinonga ruta i ana omi o le mea e te oti ai o te oti ai. O loua tua e whai maua tua. Oka. O le mea e te alu ai o te alu ai. Amene. Tau tinonga le tangata e leto i fo. Amen. O whea na oti ai tangata o anterea. Ai whape whea fo i o noti. Amen. Yo. A filo yatu. Tato ainga ni vainga le uli. Ma lole ono sai. Alangaina le manu malo i lau fale i lau mota ma lau lawa tono lau ainga a tangi ai le leona o le tu ainga o sayuta o lea o lau vi inga. Amene. Hallelujah. Amen. Luan tatou tali o tatou se'ele lesia tatou sili o whea na oti ai ani te rea ai whape whea fo'i o na oti. Ia lewa sau tatou lua tali o ani te rea na whaasata roina o ia. E ui lunga vai e ui lalo lona ulu. Ia malo le tali, hartai mo le tali naia whamanuia tele le tua. Amen. E se foi le mana i o tau tinonga tangata leo anterea. Amene. E se tali tatou sili o na tufatu le ma oe liva engo le fiafi. O lo tatou iai o lo wha manatu mai pe le tua lau tau tinonga. O aha mai lau tau tinonga.
Wa mai lau whiangainga no sia ma le atua. Amen. Tasi tatu tali Andrea na whasatorina e ui lunga vai e ui lalo lona ulu mai anaia sao lele se fulu yopu. Yo. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Se mai nga stato tali na stasi se baba ai atuai ia ile tali ale tofine ya naia o fea noti ai ani terea ai fape fo yo noti. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Amen. Cast your burden unto Jesus. Ai mainu e mamao le ala. Cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares for you. Cast your burden. Amen. Jesus, He cares for you. Higher, higher, Yeah, ia le tua. Glory, hallelujah. lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Cast your burden Yo. unto Jesus. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. Amen. He cares for you. Tasi lava stato tali ia mtato se e foi le lesia tato sili. He cares for you. Cast your burden unto Jesus. He cares. Ia leo a toi tali mai naia o ani terea na whaasata roina o ia i Italia. Malo tali. Amen. Ia natu o tali tato sili o le tangato Andrea na oti i Eleni. Hei mai ia whamaumaunga le upoto. E lua aso na whaapuapua ngā ina ai tu i lunga al koluse. Ia lai maua mai e le tofine ia naia na whaasata roina o ia. Hei mai le o tala alau skola. Ina ua uma o na sasa e fita fita i toa fitu. E wha umi umi. Nono winga i toa fitu le lei ia fita fita ia na ia wha o le oti i tangata leo Andrea. Mai e toa fitu fita fita na latou sasa ia Andrea. Wha umi umi. Hei mai ua wha pua pua ngā ina. O kau kai Pe mai la ia. E sasa atu tamalo leo Andrea. O le apostolo Andrea. Fitu fita fita na latou sasa wha umi umi. Ma wha pua pua ngā ina o ia o iai o ia lungo sa tau. A o le moli maula lea tamalo Andrea. Ua leva ona o wha tali le aso le nei. Ua ona wha pa ia ina le sa tauro i le tino ke riso moa. Oka kai What a testimony. Amen. What a testimony. I have been waiting for this day, for the cross of my Christ, our Lord,
was sanctified for me. Amen. E sasa tua, whapuapunga tia ma wha umi. E whai maila na tala, ua lewa no wha atali le asole nei. A wao le sa tauro, o lo'uali, ua umo na whaapa ia inga, i le tino ke riso moa. Oka se moli mau, what a testimony. Ia le tua, what is your testimony? O le ala moli mau, nai te moli mau ai. Amen. We must testify Jesus Christ. Le vai na sasa fa umi. Fa pua nga ina o ia lungo sa tau. E fe mai ala na moli mau. Mo le leva na fa tali le aso nei. Amen. Mo umo na fa pa ia ina le sa tau i le tino ke biso. Moa. O ingo o leva nga lu fo il tamano. Amen. Ia vi ia le li o tatou sili muli le vai ngale fiafi tau lunga toi tatou ai mai no mau le ala o fea na o te ali tangata o mareko ai whape fea fo i o noti ia manu ia lo tali yo tama mareko o fea na o te ai mareko ai whape fea fo i o noti i lana tala inga yo alu ia ia yo ia o tatou sili muli o fea na o te ai le apostolo mareko ai whape fea fo i o noti i lana tala inga amene glory hallelujah amen hallelujah praise God hallelujah amen yo ai mainu e mamao le ala ia i tatununga ai le anga i me tatou tali a vele teimi whaftai tuai ma moli atu le nganga whaftai tele i pa ia manu se tatou atununga mai sifo i le aingo le tala lei e tu sai fo i ma tatou popolame le aingo le aso ia mana tua ane le tama po le au ia fiu i lau tatalo ina ia whawhisia lo malosi a maise ia o le teo se aia ba fo i fuwhanga le malfia tono ainga ia o lo fea ngai ai ma le aunga le tua o fea noti e le apostolo mareko ai whape fea fo i o noti hallelujah amen tatou sili muli o fea noti ai le apostolo mareko ai whape fea foi o noti i lana tala inga amen
Amen. O fea noti ele apostolo Mareko ai whapefe fo i o noti. Amen. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Amen. Amen. Ia tautolunga ia ole tatou sili taulunga tuai le tautua mraunanga le tatou ai maino e mamao le ala o fea na maliu ai ma reko lana talainga ai whape fea foi o noti o le tali o tatou sili ia na maliu i ai kupito ia o le tala whamawina mai na toso o ia e solfanua i le awala se ia o i noti talo fai i le auna le tua esia e o fai ai whapea i lato le aso langona le aso manatu le a fai o se tamaya te oe o se uso o te tua fine ai va ai atu o toso mai e sol fanua se ia o i noti ma mani pe lepe lona tino i lungo le ele ma fai e tātou na talia ai sea le angol tangata ua tuina lona ola mole tua a mene pea upo le pese muli a ke wiso li ia le tua o le tangata ua moni lana au nanga i a Yesu male mautino e toia fio man mesia amen ia muli atu whaftai male anganga whamalo i le tātou ainga o le tala lei o le tawalunga le nao le tātou polkalame ai maino i mamao le ala le sili mtali o tuspa ia sa e foi vai ainga vai tamafa o lea uli ma lea uli ia maise o le toi whaamnatu ma le toi whafangu a wā lea o ino tātou whanau ia i fesili ma le tuspa ia wā lo latou wola tupu ai ia maise i tātou o se e tātou sa folau i le savalinga whaaleanganga o lo tātou iai, mai a tau nei o lautou au auna tau tua mo oisa mo le atunu pele o te whaatou whaatu nei vaenga le fiafi soifua mai a manuia shalom shalom hallelujah. Cristiano olena ia tupuma fua iloto manganga ia pei ole patuna pau le mota olanga moleta la lele vale
tangi. O Yesu lota puni mata